Tout d'abord, Pour vivre ici, 1918. Je fis un feu, l'azur m'ayant abandonné, un feu pour être son ami, un feu pour m'introduire dans la nuit d'hiver, un feu pour vivre mieux. Je lui donnai ce que le jour m'avait donné, les forêts, les buissons, les champs de blé, les vignes, les nids et leurs oiseaux, les maisons et leurs clés, les insectes, les fleurs, les fourrures, les fêtes. Je vécus au seul bruit des flammes crépitantes, au seul parfum de leur chaleur. J'étais comme un bateau coulant dans l'eau fermée, comme un mort, je n'avais qu'un unique élément. L'Entente, 1935. Au centre de la ville, la tête prise dans le vide d'une place, ne sachant pas ce qui t'arrête, ô toi plus forte qu'une statue, tu donnes à la solitude un premier gage, mais c'est pour mieux la renier. T'es-tu déjà prise par la main? As-tu déjà touché tes mains? Elles sont petites et douces, ce sont les mains de toutes les femmes, et les mains des hommes leur vont comme un gant. Les mains touchent aux mêmes choses. Écoute-toi parler, tu parles pour les autres. Et si tu te réponds, ce sont les autres qui t'entendent. Sous le soleil, au haut du ciel, qui te délivre de ton ombre, tu prends la place de chacun, et ta réalité est infinie. Multiple, tes yeux divers et confondus font fleurir les miroirs, les couvrent de rosée, de givre, de pollen, les miroirs spontanés où les aubes voyagent, où les horizons s'associent. Le creux de ton corps cueille des avalanches, car tu bois au soleil, tu dissous le rythme majeur, tu le redonnes au monde, tu enveloppes l'homme. Toujours en train de rire, mon petit feu charnel, toujours prêt à chanter, ma double lèvre en flamme. Les chemins tendres que trace ton sang clair joignent les créatures. C'est de la mousse qui recouvre le désert, sans que la nuit jamais puisse y laisser d'empreintes ni d'ornières. Belle à dormir partout, à rêver, rencontrer à chaque instant d'air pur, aussi bien sur la terre que parmi les fruits des bras, des jambes, de la tête. Belle à désir renouvelé, tout est nouveau, tout est futur. Mains qui s'étreignent ne pèsent rien, entre des yeux qui se regardent, la lumière déborde. L'écho le plus lointain rebondit entre nous. Tranquille, c'est venu. Nous passons à travers nos semblables sans nous perdre sur cette place absurde. Tu n'es pas plus seul qu'une feuille dans un arbre, qu'un oiseau dans les airs, qu'un trésor délivré. La victoire de Guernica. Beau monde des masures, de la mine et des champs, visages bons au feu, visages bons au froid, au refus, à la nuit, aux injures, aux coups. Visages bons à tout, voici le vide qui vous fixe, votre mort va servir d'exemple. La mort, cœur renversé, ils vous ont fait payer le pain, le ciel, la terre, l'eau, le sommeil et la misère de votre vie. Ils disaient désirer la bonne intelligence, ils rationnaient les forts, jugeaient les fous, faisaient l'aumône, partageaient un sou en deux, ils saluaient les cadavres, ils s'accablaient de politesse. Ils persévèrent, ils exagèrent, ils ne sont pas de notre monde. Les femmes, les enfants ont le même trésor de feuilles vertes, de printemps et de lait pur, et de durée dans leurs yeux purs. Les femmes, les enfants ont le même trésor dans les yeux. Les hommes le défendent comme ils peuvent. Les femmes
Les enfants ont les mêmes roses rouges dans les yeux, chacun montre son sang. La peur et le courage de vivre et de mourir, la mort si difficile et si facile. Homme pour qui ce trésor fut chanté, homme pour qui ce trésor fut gâché, homme réel pour qui le désespoir alimente le feu dévorant de l'espoir, ouvrons ensemble le dernier bourgeon de l'avenir. Paria, la mort, la terre et la hideur de nos ennemis ont la couleur monotone de notre nuit. Nous en aurons raison. Liberté, écrit en 1942. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre, sang, papier ou cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang, soleil moisi, sur le lac, lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux du miroir et de ma chambre, sur mon lit, coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot du feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer liberté. D'une façon ou d'une autre, la poésie a toujours pour soutien la vérité. Aussi, avant de lire Les armes de la douleur, je tiens à préciser dans quelles circonstances ce poème a été écrit et quels dramatiques événements me l'inspirèrent. Il y a 2 ans, ce mois-ci, un jeune élève de l'école alsacienne, Lucien Legros, âgé de 17 ans, était arrêté à la suite d'une manifestation dans un lycée. Jugé presque immédiatement, il fut condamné à mort par le tribunal français. On recula cependant devant l'exécution de la sentence et l'on se contenta lâchement de livrer cet enfant comme otage aux Allemands. Ceux-ci, tout le temps qu'ils le gardèrent, reconnurent hypocritement son intelligence, sa culture et ses qualités d'artiste, jusqu'au moment où, à leur tour, ils le condamnèrent à mort. Entre-temps,
son père et son frère aîné, étaient arrêtés un matin et conduits directement, sans même pouvoir prendre un veston, au fort de Romainville pour y être fusillés dans la journée avec une centaine d'otages. Ils ne durent miraculeusement la vie qu'à l'intervention immédiate d'un haut fonctionnaire ami du père. Mais il devait en être autrement pour mon jeune ami. Lui, devant le tribunal allemand, avait proclamé, lorsqu'il sentit sa cause perdue, très haut ses convictions, son amour de la France, et avoué tout le mal qu'il avait pu faire à nos ennemis. Les Allemands alors le gracièrent. Ils le firent passer pour avoir les noms de ses complices par des alternatives atroces d'espoir et de désespoir. Enfin, n'obtenant rien, ils le tuèrent. Il fut enterré avec 4 de ses camarades qui partagèrent son sort. Le gardien du cimetière rapporta aux parents que les jeunes suppliciés portaient les traces d'affreuses tortures. Ceci est un exemple, entre 1000, de ce que de bonnes âmes, trop manifestement intéressées à la mansuétude, voudraient voir pardonner. Quand 3 millions des nôtres sont encore dans les fers en Allemagne, quand nous croisons encore dans nos rues les complices camouflés de nos bourreaux. Hier, ils tiraient des toits. Demain, s'ils demeurent impunis, ils tenteront à nouveau d'achever ce bon pays qu'est la France. À nos amis anglais, américains, canadiens, Paris, qui venait de retrouver sa grandeur dans le combat, a montré un visage souriant, un visage délivré, mais derrière cet apparent bonheur, de terribles souvenirs et un insatiable besoin de justice nous ravagent. Voici les armes de la douleur. Les armes de la douleur. Cet enfant aurait pu mentir et se sauver. La molle plaine infranchissable. Cet enfant n'aimait pas mentir. Il cria très fort ses forfaits. Il opposa sa vérité, la vérité, comme une épée à ses bourreaux, comme une épée sa loi suprême. Et ses bourreaux se sont vengés. Ils ont fait défiler la mort, l'espoir, la mort, l'espoir, la mort. Ils l'ont gracié, puis ils l'ont tué. On l'avait durement traité. Ses pieds, ses mains étaient brisées, dit le gardien du cimetière. Une seule pensée, une seule passion et les armes de la douleur. Des combattants saignant le feu, ceux qui feront la paix sur terre, des ouvriers, des paysans, des guerriers mêlés à la foule, et quel prodige de raison pour mieux frapper. Des guerriers comme des ruisseaux partout sur les champs desséchés, où battant d'ailes acharnées, le ciel boueux, pour effacer la morale de fin du monde des oppresseurs. Et selon l'amour, la haine, des guerriers selon l'espoir, selon le sens de la vie et la commune parole, selon la passion de vaincre et de réparer le mal qu'on nous a fait. Des guerriers selon mon cœur, celui-ci pense à la mort, celui-là n'y pense pas. L'un dort, l'autre ne dort pas, mais tous font le même rêve, se libérer. Chacun est l'ombre de tous. Les uns sombres, les autres nus, chantant leur bien, mâchant leur mal, mâchant le poids de leur corps, ou chantant comme on s'envole. Par 1000 rêves humains, par 1000 voix de nature, ils sortent de leur pays, et leur pays entre en eux, de l'air passe dans leur sang. Leur pays peut devenir le vrai pays des merveilles, le pays de l'innocence. Des réfractaires selon l'homme, sous le ciel de tous les hommes,
Sur la terre unie et pleine, au-dedans de ce fruit mûr, le soleil comme un cœur pur, tout le soleil pour les hommes, tous les hommes pour les hommes, la terre entière et le temps, le bonheur dans un seul corps. Je dis ce que je vois, ce que je sais, ce qui est